til hamingju með sigurinn. Takk. Segðu mér nú, hvernig var svona seinni helmingurinn á mótinu? Hvernig var að fylgjast með honum svona af hliðarlínunni? Sko, skemmtilegt. Það er búið að vera skemmtilegt hjá okkur í allan vetur. Frá því hvenær byrjuðum við að æfa saman í ágúst eða eitthvað. Þetta er búið að vera náttúrulega ógeðslega langt tímabil, en búið að vera létti yfir allan tíman og það getur verra þegar við vinnum þrefalt og vinnum flesta leikina. Þetta er náttúrulega alveg bara frábær árangur hjá ykkur í vetur. Þrefaldir meistarar og það er bara, þið eru drottningarnar í íslensku körfuknattleik, það er bara þannig. Já, það var gott tímabil og það skipti eiginlega ekki máli hver datt út einhvern veginn í vetur. Það kom alltaf maður í manns stað og ég datt fyrst út, Sara kemur inn, ekkert slæmt treyt þar. Ekki slæmskipti. Svo er Agnes farin út í skóla og svo missum við Birnu núna fyrir play-offs, en það var alltaf bara leikmaður sem steig upp og það voru allar tilbúnar í þetta. Og ég er bara ekkert eðlilega stolt af þeim og þetta var ekkert eðlilega skemmtilegt. Það var eitthvað síður erfitt að vera þarna á hliðarlínunni heldur en inn á vellinum? Já, þetta er eiginlega bara, ég get eiginlega ekki borið þetta saman. Þetta er allt öðruvísi svona hvernig taugarnar eru þegar þú ert á bekknum og getur ekki farið inn og leyst útrásina þar. En mér finnst bara ótrúlega að ég sé enda með rödd, sko, eftir þetta að ég bara öskra svo mikið. En svo er ég náttúrulega ekkert með mesta úthaldið. Ég þurfti aðeins að temja mig á bekknum. Já. En þetta er búið að vera bara mjög skemmtilegt. En verður þú tilbúin í haust aftur? Já, ég veit ekki hvenær ég verð tilbúin, en ég held ég verði einhvern tímann tilbúin á næsta tímabili. Það er allavega ekki hægt. Ég verð tilbúin á réttum tímapunkti, þannig að skulum segja það. Það verður glæsilegt, bara innilega til hamingju með þetta. Takk fyrir.